bata. Oops, oops. Shoot, Tutoy! Yes! Shoot! Yes! Sala! Ay! Good job, JD. Boss Alvin Pugi, ipinasa pa. Go Dreamers! Sala! Oh. Sorry po. Shoot, JD! Yeah. Sige, kuha Tutoy. Oh, Justin! Shoot, number 3! Ay! Rustak! Wow! Galing ni Boss Milo. Ay! Lumampas. Sala, sala! Yes! Go Dreamers! Shot, pare! Yes! 6. Uy! Yes! Shot! Yes! 8. Masigasig ang batang number 3. Bata. Sala. My foul. Nakuha pa. Go Dreamers! Ay! Nakuha. Yan, Tutoy! Ay, nakuha. Wala na. Go, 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 Dreamers! Nakuha uli. Daming pass break. Walang LA. Pasa kay Kuya Judy. Shot. Ay! Time check. 16 po ang JW, 8 ang Dreamers. Just ko dito. Sige, sige. Mag-3 tayo defense. Ako to? Wala! Ay!
Uy, nakuha pa. Sala! Ay, ang galing! Galing-galing ng JW. Go, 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 Dreamers! Pasok, Tutoy. Ay! Ay! Masig-asig. Ay! Go, Justin! Go, paring Juni! Ay! Sala, please. Yes, sala. Oh, pinagtulungan! Pinagtulungan po! Shot, pare! Shot, Tutoy! Ay! Isa pa! Yes! Sala. Yes, Pugi. Alvin Pugi. Atok. Oh, Tutoy. Yes. Go, Dreamers. Ay! Bye na. Sala. Wow, magaling din tong BMK na, itong JWB na yun, oh, number 1. Go, JD. Shoot, JD. Yes! Poor Princess! Go, JD! Wala, bunso. Asli ng Lisel, lady. O, Tito Ani ng Mike. Ay, nakuha. Sala, please. Go, Dreamers! Shoot, Tutoy. Ay! Ganda ng pasa mo, Alvin. Magandang pasa. Sala. Go, Justin. Go, Justin. O, Tutoy, shoot. Ay, my goodness. Buti na lang go, paring Juni. Si Boss Alvin ay maingay sa loob. Shot! Ay! Umaalsa ang bola. Uy. Sayang. Sala. Go, Dreamers! Go, JD! Again for Princess! Ano yun? Counted? Go, JD! Go, JD! Oh. Sinong foul? Si Banner Front. One more, JD! Pare, huwag mo na gamitin yung mismo. Mawawala yung alam eh. Go, JD! Shoot, please. Yes! For Princess!
Wow, si Sagon. Nasa loob na pala. Magaling na ang goat ni Sagon. Yehey. Yeah. Ah, huli. Good job. Shoot, Bonzo. Ay, one more, Utoy. Shoot! More. Ay, huli. Patay. Oh, kita yun. Shoot, JD. Please. Yes! Good job, JD! Go, Dreamers! Uy! Madulas. Sala. Uy! Shoot, Jazz. Yes, nice one, Justin. Sala. Tapal ni Sagon. Sala. Yes. Science. Take it easy, Dreamers. Foul, Sagon. Sige na. Sala. One more. Pugi. Oo nga, nalakakalito yung niya, no? Uniform. Sala, Pugi. Yeah, malito Otoy eh. Thank you. Pare, overplay yan! O sige han, yung paa mo, madali. Ay! Si coach na yon. Ay, buti na lang sinalo ni June. Na-save ni June. Shoot, Parikoy. Yes! Thank you. Wow! Good job, JD. Bukog lang ang malakas. Justin. My gosh. Mataas. Bruno! Matador. Sigihan. Wala. May foul pa. Wala. Yes. Go, Bukog. JD. Shoot, Jazz. Shoot, Jazz. Oh. Shoot, Jazz. Nice one, Justin. Wow. Good job, Justin. Shoot, Totoy. Ay! Tapos. Hindi mo ka-shoot ah. Nice one. Nice passing. Go, Dreamers! Wala pong pamalit ang Dreamers. Go, JD, please. Ay!
tinapay. Yes, nakuha po ni Jay. Oh my God. Ay! It's okay, it's okay. Oo. Mahanap pa mo. Wala. Lamang po ang kalaban ng JWD. Sinong traveling? Go Dreamers! Go Pugi, Alvin. Paring Juni. Shoot Totoy. Ay, malayo. Balik. Yun, masigasig po si Jazin. Paring Johnny, please. Yes. Si Paring Bukog, ang malakas. Sala, walang LA. Sala, Totoy. Wala. Justin, tingin! Shoot! Ay! Science. Balikatan po sila. Shoot pare. One more, Justin. Yes. Good job! Go, Dreamers! Ay, na-shoot na naman po. Go, Justin, please. Rustak. Nangyayari. Ano po ang nangyayari? Mukhang maulan sa loob. Go! Tinapay, go tinapay! Wala pare. Abo! Pagaling ni Milo. Go, Dreamers! Ay! Lumampas. In favors of JWD. Ang laki po ng lamang. Po, wala pong pamalit. Go, Dreamers! May oras pa.
daw sabi, traveling. Wala pong pamaliit, sila lang. Ay! Yes, counted. Mano to si JD, hindi natatakot pumasok. Hindi natatakot mamasok. Go JD. One more. Go JD. Wala. Oh, ginaganon lang eh. Ang galing eh. Oh, Totoy. Pasa. Uy, galing. Shot! Shot! Yes! Yes! Alvin Pugi! Alvin Pugi! Nasa si Alvin Pugi. Yun lang po ang nakashoot. Ang galing ni Pugi doon ah. Salas. Ay! Mali ang pasa. But it's okay. Sala din naman. Milo, wag mo nang ano yan at masakit ang paa niyan. Shoot, Totoy. Good job! Sige. Oh, wala. Oh, Paul si Sagol. Malakas pong manghampas ang masakit ang paa ng isang araw. Walang mabilangan. Wala. Isa pa, Lauren. Jeez. Go, Han. Oh, yes. Eh, kung mo lang ibibigay. Oh, Alvin, mukhang nabigla pa si Alvin. Ang galing. Walang traveling daw. Wow. Pasensya po kung maingay ang nagdi-video. Pakinyot lang. Oh. Sorry, kinipusan lang yung referee ha. Hey! Yes! Good job, JD! Naku, pagoda na ang streamers. Uy, yan. Taas ang talo ni Bugo. Shoot, Maricoy. Ay! Inapos, pero it's okay. Yes! Yes! Oh, yes! Galing! Ang galing! Ay! Shoot, Maricoy. Isa pa. Ay! Yes! Wow. Salamat, Tutoy! Ay, ang galing ni Solido. Isa ding mabait na players. Si Solido. Yes, go! Go, Han! Please! One more hand, please!
na paa. Basketball is his therapy. Sulit. Oh. Yan lang po, nagantihan din ang dog. Yes. Shoot hand. Woo! Tinatry po niyang mag-trace. One more hand, one more try. Salasu, Lidong. Yes, hand. Good job, man. Oh, si Buko. For sure na yan. Kagaling naman ni Buko. Ang pugi ni Tinapay. Ay! Ay! Good job, Alvin. Shoot, please. Tutoy. Yes. Go, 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 Dreamers. Kaya pa yan. Walang Lauren. Sorry, LA. Good job. Ay, bye na. Kung may katulong siya. Ay! Ano ba yun? Yan, pagsibukog na. Yes! Nice one! Nice pass! Alvin! Ang pugi ng Dreamers! Sala, Tinapay! Go, Justin! Oh, foul. Good job, Justin! Go, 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 Dreamers! Oops. JD. Pangilinan to Justin. Oh, to Coach J. Oh, itatry. Wag mo nang itry. Umikot si Justin. Pasok. Basket. Si Alvin Boy. Pugi. Salas. Yes. Good job, Dreamer. Try side. Wow! Only J. Sagon. Oh. Thank you, guys. Sala, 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 sala. Go, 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 go! Ayaw pa rin! Jimmy! Look! Right side! Go, go! Wow! Ang galing ni JD. Sala, LA! Galing ni Bukog. Oh, shot! Oh! Yes! Yes! Good job! Ang galing-galing naman ni JD. Ito na lang po. Nahabol po. Maganda laban. Sino pa? Wala. Ang foul. Foul. 5 pala? 5 ang foul? Kanilang bowl. Uy. Wala na. Yes. Uy!
Parrots. Go, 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 Dreamers! Defense! Ayan. Oh, mamapasok po ulit si JD. Tera, right. Uy, one more, yan. Paring Juni. Thank you, thank you. Yan, nasa inyo ng dalawa. Oh, JD. Magaling si JD. Oh, sayang. Sayang lumabas. Sayang lumabas po. Masipag. Wala na. Ah, yes. Baba na. Go, Jazz. Ay. Madulas po ang bola. Uy. Ay, yes. Ay, nabitawan. Wala na. Good job, Dreamers! Ito na lang po, oh. Isa na lang ang lamang ng JW. Kanina po sa 16 ang lamang ng kalaban. Sala. Oy, ang galing ni Solidom. Go, go, Dreamers! Ako, napagdaluhan po doon sa pasihan. Step back. Kala mo, diretso eh. Nabelo. Shoot, boss. Yes! Go, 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 Dreamers! Nakakaya ng Dreamers. Walang pamalit. Sala. Wow. Kala ko eh. Parang Juni, shoot. Ay, nako. Sala. Yeah, taas ang kamay. May tulong ang nakataas ang kamay. Wow, sure ball. Si Solidom. Defense, Dreamers! Boss. Bukog. Ayan, kagaling naman ni Bukog. Magaling. Go, Bukog! Shoot, pare. One more. That's okay. Try again. Shoot. Yes. One more. Yes. Saglag. Sinong foul? Go, Alvin! Yes! Easy! Pugi! Pugi! Si Alvin lang ang malakas!
Basket. Tapos tinapik. Go, JD! Shoot. Ay! Go, Dreamers! Justin! Shoot! Nakaka-survive po ang Dreamers. Ay, walay na. Ang galing doon ni Solidoma. Defense start. Come on. Pare ko, sino ang 65? Kayo. Oh. Nakalamang po ang Dreamers ng dalawa. Ay. That's okay. No problem. Sige lang. Yes! Oh. Pag para sa inyo, para sa iyo ang bola. Shoot. Johnny Boy. Time out daw. Good job, Dreamers! Good job, Dreamers! Good job! Pag walang vision yung pasok mo. Hello! Clutch na to. Nice D, Hello! Jess. Galing ni JD ah. Galing nito eh. Pare, pag-rebound, wala pare. muna tatalon. Box out muna tayo. Okay? Wala daw tayo. Tutulakan ni. Ano yung lakad mo kanina nung naka 2 points ka? Para mong si ano dun eh. Dalawa. Ginawa ko yung dati. Dito ako eh. Huli. Oh. Number 15, foul. Foul number 15. Si Sagun. Sala. Sala, aliste. Go, parang Johnny. Hoy, pasok sa gitna. Nakuha pa ni Lauren. Sala. Kumop. Parang Johnny. Thank you. Nice one. Sala. Wow. Tay po sila. Yes. Penalty. Go, Justin. Go, Justin. Yes. One more, Justin, please. One more, Justin. Justin Bieber. One more, please. Yes, this one. Go, Dreamers. Malapit na pong matapos ang oras. Ay, nakasulidong. Siap, guys! Bata, dilo! Mana si Solidong Sureball ngayon. Maganda ang laro niya. Pasok. Ang lakas si Justin ah! JD, salaksak. Yes. Ito po, tie po sila, tie. 53 seconds. Go, JD, please. Go, JD!
Ang galing ni Sagon. Pilay-pilay lang pala yun. Papilay-pilay lang yan. Wala na. Yes. Oy, Rustak! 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 Oh, foul. Kitang-kita na foul. Ito po ang lamang. Ang Dreamers. Shot! Yes, nice one. Good job. Isa pa, Justin. Isa pa, Justin. Pasensya po kung ako'y masyadong maingay. Justin, good job. One more. Uh-oh. Yes. Umikot-ikot. Ninola bola. Kasi ikaw ay isang bola. Please, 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 please. Who is foul? Number 5 ang foul ah. Number 5. Wala pa, isa pa! Isang game pa, isang game. Sala. Uy. Pumasok. Pumasok. Ito po kasi oh. Isa lang ang lamang ng Dreamers. Kayang-kaya pa yan. Habulin. Nakatris po si Milo. Huwag na natin pag-force mo na papasa. May ilan tayo? Gidi ko. Foul naman sila, di ba? So mag-free throw. Yun eh. Pag nakuha ko, mag-free throw. Saan yung kendo rito? Hindi. Dito. Gidi. Again, ikaw mag-inbound. Hindi ako mag-inbound, ako mag-inbound. Siya mag-inbound, siya mag-inbound. Balik mo pag-ano. Nakaban lang ako sa pangapasa. Siya mag-inbound, ako mag-receive. Mag-foul sila, ako mag-free throw. Kill that time kill that time. Huwag siya drive. Go ahead. Hey! Shit. Foul. May na-foul pa. Go, Alvin. Shoot, please. Shoot. Yes. One more. Good job, Alvin. Wala na. Shoot. Ay, kinapos. Ayan, ayos na. Yes. Woo! Good job, Dreamers. Thank you, Dreamers, for the win. Yes. Yee! Panalo po ang Dreamers. 15 po ang lamang ng kalaban kanina sa Dreamers. Anong masasabi? Nang masakit ang paa? Nailaro Nung isang araw, nailaro? Therapy. Yung ang kalaban niya.